mumenye uko murashe bari 10 hasubiye yumwe cyangwa bose baraho ngaho kandi ngo niyo ya nyuma ngo mu gihe batayitsinze ngo bazaheba minemo niko bavuga buri gihe bagiye gutera niko bavuga ariko nubu baraca bazamuka uyu munsi bavuga ko effective igikundi cyari gifunze umusururu kirenga uyu munsi bisa amaduba ari hari mu rugezi intare ziri mu rugezi ayo makuru zirayafite ariko ntabwo bacitse gahunda ni yayindi yo kugwanira umuturage yo kudatererana umuturage yo gupfira umuturage vuga ko bazoja gutera baravuga ko aho baryamye bazoja gutera handi ariko nubaho baryamye amadubu abaryamyemo ahubwo nje ndi gutekereza nimba bakoze parade yo gutera intambara ishobora kurangira hajya kuri parade ni ukuvuga kuko amaduba niho ari baturutse aho bita mu mazi bazamuka ku madefense y'intare n'amaduba aho bita mu rwikubo intambara naho yatangiriye nibegera ni kugera kubwiye uko intambara izarangirira ni ukuvuga ngo aho bafunguriye niho amaduba yahise abatakira ntabwo bagiye kure so kuvuga ngo biriwe bagenda ngo waduye ngo yiriwe genda ngo gutera amaduba nta mwanya bo yapimye gushete abarundi FDL babize muri kiriya kibira abazalendo muri plaine ni FARDC ari muri Uvira na FARDC yabo mumenye uko ari zangabo zavuye Kinshasa Kalemi muri bato n'abanyakolombiya muri bato Uvira ziha muhanda wo hasi ziza kuzamukana twirwaneho cyane umuturage kwisonga umusirikare ku kirindi imbere ahakomeye bakunzi bacu y'umurenga 5 aya ni amasaha yacu y'umugoroba tubagezaho amakuru yaranze kano karere kacu k'imisozi miremire uyu munsi turahera amakuru yacu nk'ibisanzwe mu rugezi dukubite mu mikenke dukubite ku ndondo twigira imbere nuko abavyeyi bagiye kuruhuka bavuye mu mirimo yabo ya buri munsi tudatinze reka twama twihutira ku makuru yacu avugwa hano hirya mu rugezi uyu munsi haravugwa ko ibitero byakomeje kwigira hafi amadubu intare aho ziri mu mashamba aho zibunze ko zirahunahuna aduye baravuga ko imitutu iri hafi gukoranaho hasigaye gusa nyine kugira gute gufungura barinze gusa ijambo rya general ababwire ngo miye sitakira duipana uko niko amadubu bazo yakora ukuvuga ngo ubu nyine yarababwiye ngo ntibakaza barasaba bataramenya umubare ushobora kuba bashakisha kumenya umubare waduye asigaye babwira ngo mumenye waduye uko angana mumubaze n'ico ashaka mumenye waduye uvuye mu cikacika uko angana mumubaze icyo ashaka aho uvuye Kimete uvuye mu kabanju uvuye Nyarurango uvuye mu Rudabadaba uwo wese mugomba murasa umuntu umuzi ngo arangana afite iki arashaka guca menye uko murashe bari 10 hasubiye yumwe cyangwa bose baraho ngaho mufata ibikoresho bya leta mubizane niyo gahunda no kwegeranya ibikoresho bya leta ko barashaka kwegeranya ibikoresho bya leta amakuru twafashe uyu munsi nuko sasa ni benshi kibaza bava inyuma ni benshi kandi iyo bagiye gutera buri gihe bavuga ko bahaba organize intambara ngo ya kirimbuzi yo kumara kandi ngo niyo ya nyuma ngo mu gihe batayitsinze ngo bazaheba minemo niko bavuga buri gihe bagiye gutera niko bavuga ariko nubu baraca bazamuka uyu munsi bavuga ko effective igikundi cyari gifunze umusururu kirenga uyu munsi ejo ngo batuzindure ku muriro kabisa amaduba ari hari mu rugezi intare ziri mu rugezi ayo makuru zirayafite ariko ntabwo bacitse gahunda ni yayindi yo kugwanira umuturage yo kudatererana umuturage yo gupfira umuturage uyu munsi niho igitero cyane abarafunze umusururu barenze aho bita Micikacika bagere Micikacika bamwe basigara Micikacika abandi bambuka aho bita ku Kimete baje gusegonda abazalendo na FARDC ayo niyo makuru twabashije gufata no munsi ngo ejo 5 saa 3 bazabanza gucumba bazacumba bakotsa inyama ihamba
bakabona kwinjira bakazinga amahema muri atake okipe uko niko mu Rugezi hameze uyu mugoroba nuko amaduba agiye kurara ni nako na Pwenze rimeze nuko hagumye kugaragara nabo abari dohe bose baravuga ko abari basigaye inyuma ibyari bitegereje byose kugira ngo intambara itangire byose ramaze kugera ku mirongo yabo y'intambara wejo mu gitondo gusa titwatumenya nimba bazotera kuko amadubu nuba barimo aho ngaho sasa kuko bo baravuga ko bazoja gutera baravuga ko aho baryamye bazoja gutera handi ariko nuba aho baryamye amadubu abaryamyemo ahubwo nje ndi gutekereza nimba bakoze parade yo gutera intambara ishobora kurangira hajya kuri parade ni ukuvuga kuko amaduba ni hwari iyo ntambara ejo mu gitondo bitwa tuvuga ejo tuwenda tsabaga ko mu makuru y'ejo bitewe nuko akarere kazaba kabyutse ariko ino ntambara cyo twubwira abadukurikira nuko ino ntambara ishobora kurangira aho yatangiriye muri make hariho urugendo rero kuja gutera kandi babaretse ngo bakava kuri parade tibobaha intambwe 10 batarageraho amadubu n'intare ziryamye urumva intambara izatangirira aho bazohagurukira nk'intambara izobera bakunzi bacu ni nkaho uyu mugoroba noneho tuje ni nko batangariza intambara azarani uko bamashije ngo nabo ngo ni igitero cyanyuma ngo nibatagitsinda ngo bazaheba bavuge ko murekere amadubu n'intare akarere kenke nabo amadubu ntajyamye intare ntizijyamye naduyi nawe nuko ameze ko bararebana dukomeje imbere twama tugenda ahantu habaye imirwano kera aho batangiye reka ariho bunyine ko badukubitira uko bimeze habaye uyu munsi saa kenda ku isaha 9 z'umugoroba barazamuka bari baturutse aho bita mu mazi bazamuka ku madefense y'intare n'amadubu aho bita mu Rwikubo intambara naho yatangiriye urumva nabo kuva ejo bundi k'icyumweru kirashize bari kumwe ni kugera kubwiye ko intambara izarangirira ni ukuvuga ngo aho bafunguriye niho amadubu yahise abatakira ntabwo bagiye kure si ukuvuga ngo biriwe bagenda ngo waduye ngo yiriwe genda ngo ujye gutera amadubu nta mwanya bobaha yapimye gusheganya imbunde ruba rurambikanye ikintu bakoresheje nk'imbunda z'imizinga hateye abarundi FDL muri kiriya kibira abazalendo muri plaine ni FARDC yari muri Uvira na FARDC yabo mumenye uko ari zangabo zavuye Kinshasa Kalemi muri bato n'abanyakolombiya muri bato Uvira ziha muhanda wo hasi ziza kuzamukana gahororo uyu munsi nibo barwanye hariya mu Rurambo zitera amadubu n'intare gusa bagira ikintu kimwe bashaka gusanga ari bavuga ngo Kristo aterera rimwe cyo ko bakigira niko nakubwiye ni nka uyu munsi none twaje gutangaza amakuru urumva uko bari mu Rurambo ko bose bari bavuganye n'abarino tidutera uyu munsi aba bagashukira bari abashaka none bagahunga none bari bakaza Rugezi gaterejo igahunga ejo bundi Pwenze rigatera igahunga kura cyangwa gukeka igahunga bari abateye gahunda no guhunga turafata amakuru neza makuru turabihamye neza ko ziri asingabo zohagara ku murongo w'intambara amasaha 3 n'amadubu oya ntibishoboka inzu ko amadubu n'intare zibariho nka kurya nyine zari zibariho ni gufata ku gikanu bagafunguta bagaterera gufata inyama zayo nta kazi dushaka nuko bakunzi bacu uyu munsi intambara yabaye hariya mu Rurambo nuko tugiye kuryama ariko andi makuru muzayamenye ejo ariko aduyi tuzuko adashobora gutera intambwe ngo karasha gutera icoco ni ikintu kidahari naha batararasa ariko gahunda ngo nukurasa mu gitondo ariko nabo ntibatera intambwe nyinshi ngo baje gurasa nukuvuga ngo amadubu n'intare zirarambiwe bararambiwe hari imirongo yabo general yabubakiye batagomba kurenga mu gihe baravuga ati iyo tugira imana ngo bayikandagire nabariya mu Rurambo baraje ejo bundi bafata amatopu 4 bayubakaho amashitingi barubaka kabisa kurumva ariko
ntabwo bari batarakandagira sasa muri wa murongo uyu munsi saa 9 niho bakandagiye muri wa murongo none generale babwira generale reka twebwe bareke kwangiza ari amato bage kandi kugira gute kwimba reka tukemura ikibazo twabakure batarimba inka ziburaho zirisha generale ababwira ati mwitonde mureke bakandagire kuri wa murongo haje nababwiye uyu munsi rero saa 9 barahakandagira imishibuka bayita imishibuka ngo baciye mitego myinshi ngo ntibyaboroheye aho tumaze kuvugana bari imbere ku rugamba bavuze uko kabisa hari ibikoresho kera hari mutungo utangiye kugaruka hari umutungo utangiye kera kugaruka kuko biriya ni ibikoresho za leta bahaye bariya twebwe twabise ngo nari amabandi ibikoresho ari amabandi yari afite kera twavuganye n'abari imbere ku rugamba ejo tuzababwira hagarutse iki ejo tuzababwira ayo makuru nayo mugira ijoro ryiza abakunzi bacu kandi murare ahajyana kandi turabakunda cyane cyane kabisa kandi icyo tubashishikiriza ni ukuza mureba mukandika wagaye washimye ugakanda kugira twese tubane mu makuru yacu ya buri munsi murakoze